la scidicca la coppa di Drio vai avanti perchè devi fare la scida dopo io mi fermo e lo sai dai prima te meglio io prima quando hai fatto tutto il pezzo vieni qua vieni qua quando hai fatto quel pezzo qua che poi vedi che fai un piano e sei in uno te la salita se sei in fuoco metti la terza ma terza vai culo perchè ci sono i sassi come quella pancia lì primo se vola se vola e basta se vola se vola se vola se vola se vola non se vola se vola se vola Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bel cancello.